Słonawô hôwinga. Rozmajitégò ôrtu bëłë sparłãczenia Gduńska z Kaszëbama. W czasach, czej tak straszno zakùńczëła sã misjô swiãtégò Wòjcecha, mieszkalë tu a rządzëlë swòją zemią ksążãtowie, z chtërnëch jeden, Swiãtopôłk zwóny Wiôldżim, niedôwno sã dożdôł nawetka sztaturë w swòjim gardze. Tam, gdze wòdë kanału Reduniô wpłiwają do Mòtławë, béł rôz czedës part, co sã zwôł Òsek. W czasach tak ksążãcëch, jak téż krziżacczich, wiele Kaszëbów, co zajimalë sã rëbaczenim i wërôbianim rozmajitëch zachów, mieszkało prawie w tëch stronach. W refrenie jich stôrëch nôżôrzączi miôł bòdôj pòbrzmiewac pòmión krwawégò pòzbawicë, jaczi sprawilë przekrãtno wzãtémù bez mòc gardowi jegò dobiwcë spòd znanczi Czôrnégò Krziża. Wëdarzenié to z 1308 rokù przeszło do historie jakno pòwëbicé Gduńska, a jednym z przëpôdkòwò zabitëch miała bëc prawie pòstac ze wspòmniony żôrzączi. Kaszëbów, co przëjéżdżelë bôtama z Hélsczégò Półòstrowù ze swiéżo złapanyma darama mòrzégò, wiedno bëło mòżna pòtkac krótkò basztë Kôłp, tak tej na rëbnym targù i w jegò òkòlim. Białczi przëbiwałë z jinszich strón, a mleczëzna i wëchòwóné ptôchë przedôwałë przede wszëtczim w placu, jaczi ju przed 100 latama pòzwelë Kaszëbsczim Rënkã. Wiele Kaszëbów ze swòjima zachama do sprzedôwaniô òbchòdzëło rôz òb tidzéń znóny sobie dodomë. Tak jak spôłwiarzów, co wislanym tórã spôłwialë rozmajité dobra z pôłnia kraju, tak téż i Kaszëbów z jich apartną gôdką wiedno bëło mòżna tu pòtkac. W Gduńskù pòlsczégò ùcził bez pôrãdzesąt lat swòjégò żëcégò piesniodze tegò jãzëka Krësztof Celestin Mrągòwôrz. Chãtno sã pòtikôł z Kaszëbama. Òni ditkòwelë jemù słówka, jaczich jesz nie znôł. Òn z drëdżi stronë jima pòmôgôł jakno sądowi dolmôcz. W Gduńskù bëłë drëkòwóné pierszé ksążczi z kaszëbsczima słówkama. To je jãzëkòwi zaostałoscë gôdczi tegò lëdu. Wszëtkò to òbdrziwało prawą rodzonëch w tëch tu stronach lëdzy, nié blós do bùchë z taczégò gardu, le téż do te, bë znac dzeje tegò stolecznégò dlô całi Mòdri Krôjnë gôrcza. Czej taczi prawòwiti mieszkańc Kaszëb przecygôł bez Òłëwã, miôł niepisóny òbrzészk jic sã pòkłonic pòchòwónym tam przed 100 latama ksążãtóm. Dejade kòmù miôł òddac tczã nen, co to pierszi rôz w żëcym nalôzł sã w samim ju zacht zniemczałim Gduńskù, i tim razã òdpòwiédz nie bëła prostô. Szczescé, że czej rozëm nie wiedzôł so pòmòc i nie szło wszëtczégò so wiarë wôrtno wëwidnic, òstôwała jesz bòkadnô fantazjô, a téż zdarzenié na to, co przedërchało w tim, co lëdze czëlë òd swòjich òjców, ti òd swòjich, a ti jesz òd swòjich. Tak prawie bëło jednégò razu, czej jeden z gduńszczónów przeswidoczny ò swòji niezmiôłkòwòscë czedës pòdchwëtlëwie zapitôł jednégò Kaszëbã z Hélsczégò Półòstrowù: Wierã jesta gòspòdarzama tëch tu strón òd pòkònu swiata. Wezce tej mie pòwiédzce, jak to je mòżlëwé, że wòda we Wiôldżim Mòrzu je barżi słonô jak ta w gduńsczi hôwindze, jaką wë nazywôce Môłim Mòrzã? Kaszëba pòdrapôł sã za ùchã, zażił tabaczi, czichnął, sztót pòmëslôł a rzekł: To prôwda, że chòc je słonô, to równak mni jak w Bôłce. Wiedzą ò tim nawetka rëbë. Tak tej żëją tu mòrsczé bańtczi, sledze i pòmichle, jak téż jezorné a rzeczné rëbë. Dejade nie wiedno tak bëło. Tëch, co płiwają blós w Wiôldżim Mòrzu, przódë bë tu nie złowił żóden Kaszëba. Le czedës słodczé wòdë Môłégò Mòrza zrobiłë sã słoné, a sprawił to jeden rëbôk z Gnieżdżewa. „A cëż to za môl?” spitôł gduńszczón. „To wies niedalek Pùcka. Ò werblach wëstwòrzonëch bestëch, co tam w ni mieszkają, lëdze pòwiôdelë rozmajité rzeczë. Wierã ti gnieżdżi wiécë wszëtkò robilë òpaczno i naprzék zdrowémù rozëmòwi. Prawiło sã ò nich na przëmiôr, żebë nie płacëc cãżczégò dôtkù za sól kùpòwóną òd pùcczich kùpców, a ta doch je mùszebnô do zaprawianiô sledzy, wëmeditowelë so jedną rzecz. Hewò całą swòjã rezerwã solë, jaką jesz mielë, wrzucëlë do błotka, a nen zaflowelë swiéżima rëbama. Bëlë dbë, że rok pózni tak ten solony slédz sã jima rozrodzy i bãdą mielë wiôldżi zwësk. Le wej na zymkù wëłowilë blós jednégò spasłégò wãgòrza. Ùznelë gò za sprôwcã całégò zła i pùbliczno skôzelë gò na smierc bez ùtopieniô. „Pò prôwdze tak bëło?” zapitôł gduńszczón, a ni mógł sã przë tim wstrzëmac ze smiéchù. „Le skąd? To blós je jedna z wielu pòwiôstków ò mieszkańcach ti wsë. Pò prôwdze tak to bëło wiedno jinaczi.” „Tej gôdôj, co to tej mô wspólnégò z mni słoną wòdą gduńsczi hôwindżi, bò jô ni mògã na to przińc.” Hewò czedës przëpłënął do Gduńska na swòjim żôglowim bôce jeden gnieżdżewôk z cenama. Przërzesził gò przë samim rëbnym tôrgù. Rëba, jaką miôł ze sobą przëwiozłé, bëła jesz żëwô, bò trzimôł jã zamòczoną w wòdze w kasce zrobiony na sztôłt bôtu, jakò òb drogã cygnął sledze. Midzë ji biétkama bëło dosc tëli lózégò placu. Taczi sprzãt më nazywómë séc. „Taczé prawie rëbë kòl naju są nôchãtni kùpòwóné”, wtrącył sã gduńszczón. „Całô sprawa w tim, że wszëtczé place w bôce bëłë zajãté, a gnieżdżewôcë przëjachelë przede wszëtczim pò to, bë za zarobioné dëtczi kùpic òd gduńszczanów pôrã miechów solë, jakô tu bëła tańszô niżle w Pùckù. Ród se przewlokł je na krzebtach do pòrtu. I tu sã wej pòkôzało, że òni nie są w sztãdze zmiescëc jich w swòjim bôce. Czë doch pò darmôka mielë głowë, szlë tej do nich za rozëmã i czej chłodzy ùpchelë miechë ze solą do sécë, wzãlë jã na leper, a jachelë nazôd. Czej szczestlëwie dopłënãlë do Gnieżdżewa, pòkôzało sã, że całi ladënk òb drogã sã wëpłëkôł i òstałë le lózé miechë. „A wòda w Môłim Mòrzu sta sã letkò słonô”, dorzucył z wëszczerbą gduńszczón, gwësniący za jaką pòndëtną chitrégò Kaszëbë. Jo, prawie tak sã wej stało. Òd tamtégò czasu jidze tu łowic tak rëbë jezorné a rzéczné, jak téż i mòrsczé. Le wezce so ùwôżce, pòùcził gduńszczóna. I jak wiôldżi zwësk to przëniosło téż mieszkańcóm Krësztofòwégò gardu. Pòdsztrichnął téż, że nié kòżden rozmieje sã smiac ze swòjich felów. A na kùńc jesz dodôł, że gnieżdżewôcë są nômądrzészi ze wszëtczich Kaszëbów, kò są pòtómkama jednégò z trzech wiôldżich magów, chtërny pòkłonilë sã a złożëlë darë betlejemsczémù Dzecątkòwi. Mieszkańcë ti wsë blós sã przed jinszima sztelëją taczima, co to wszëtkò robią òpaczno. Na ten ôrt òni òd stalatów barnią sã przed wtrëkiwanim swòjich knërów bez gduńszczónów, co to bë za darmôka chcelë dostac kògùs mądrotã, a tedë z ni blós cygnąc. Jeden młodi, tak tej jesz niedoswiôdczony jiż, ùdbôł so jic precz z domôcëch strón a sã doznac, czim pò prôwdze je gard. Kò sã òn nasłëchôł ò tim placu różnëch różnosców òd starszich przedstôwców swòjégò ôrtu. Wedle nich wiôlgô gromada dodomów z kòminama bùchającyma dëmã, a téż dzëwaczné wieże, co przëbôcziwają niebasëżné dlô jeża drzewa w lasu, to są prawie symbòle gardu. Dlô kògòs taczégò jak młodi Kòlińc, jaczi doch niewiele wiedzôł ò swiece, Gduńsk mùszôł bëc magicznym môlã, fùl cëdownoscë i niespòdzónków. Bò wej, jak jinaczi bë sã dało wëtłómaczëc so tak wiôldżé nakòpicowanié kamiannëch pòstaców na szczitach dodomów, co przëbôcziwałë basniowé pałace. Wnet kòżdą z henetnëch kamieniców przëòzdobiałë jak cół wiôldżé kamianné kùgle, żelazné kratë, co sã wiłë jak żnije. Wòda za to spłiwała na ùlëce prosto z pësków smòków a jinszich bestiów. Starszi Jerzi równak gò òstrzégałë, że ni ma tam placu dlô taczich jak òn. Sóm pòreszce czedës widzôł proszącégò, co szedł w starnã bòru. Człowiek nen sã pòdpiérôł czijã, na kùńcu jaczégò bëła nacygniãtô fùl kòlców skóra zdartô z jeża. A wanożił prawie z gardą. Nimò òstrzeżeniów zwierzątkò so ùdbało samò sã doznac, czë pò prôwdze w Gduńskù nie nalézë sã niżódnëch drëchów. Jak bëła jegò redota, czej sã wtikało na czëp Gradowi Górë, a bëlno ùzdrzało panoramã gôrcza. Jak wej baro chcało je na swòje òczë òbôczëc i hewò terô mògło je stądka òbzerac w całi jegò widzałoscë, najeżoné jidzelnicama òstrëch wieżów a wieżëczków, westrzód jaczich górowôł wësokòscą złocësti szôłm retëszowi wieżë. Kòlińc so pòmëslôł, że gard tak pò prôwdze wëzdrzi jak wiôldżi jeż. Pòczuł sã tej dosc swòjskò i béł wiarë, że ta stolemnô, zanieszlachùjącô jistnota bãdze dlô niegò łaskawô, na czim tak baro mù zanôlégało. Że bëc mòże je przëgarnie jakno swòje i nie pòzwòli, bë mù chto ùczënił jaką krziwdã. De ja de, tak na wszelejak, jesz òdczekôł jaż sã scemni i dopiérze tedë pòcygnął kù nôwëższi brómie gardu nad Mòtławą. Nie szło mù to dëcht letkò. Gradowô Góra môlama bëła tak przëtkô, że nie dało sã jic. Nen czas zamieniwôł sã w kłãbùszk i czejbë żëwô kùgleczka kùlôł sã w dół do pòdnóżégò. Czej ju sã nalôzł na płasczi zemi kòle kòscoła Bòżégò Cała i henetnégò smãtôrza trãdowatëch, mógł w kùńcu wëproscëc pùtczi i czim chòdzy pòderdôł w stronã nôblëższégò mòstu, przerzuconégò nad wòdama Òbernowégò Rowù. Le wej sã spóznił. Wiôldżé wierzeje, to je bróma wëżawnô, bëłë ju zawiarté tak samò jak téż wiele niższé, te strzédné i bòczné, a spùszcziwóny mòst pòdniosłi. Spózniony Jiszk mùszôł tedë żdac jaż do widnicë, czedë to na nowò gduńsczé brómë i spùszczoné mòstë pòzwòlą dostac sã do gôrcza. Niedozdrzóny bez wachtôrzów, kùńc kùńców dostôł sã bënë mùrów. Òd wczasnégò rena w gardze panowôł wiôldżi trzôsk a wërwas. Kòlińc schòwôł sã w pierszim òd stronë sklepie i zmarachòwóny przespôł tam całi dzéń. Wieczór spragłi zaczął szëkac za wòdą, bë sã napic. Ta w Òbarnëch Rowach nie bëła ani swiéżô, ani nie szmaka dobrze. W rinsztokach za to nalôzł le jakąs smierdzącą ceklenã. Wreszce, czej ju wszëtcë mieszkańcowie szlë spac, dozdrzôł przë jedny z ùlëców stôrą stëdniã. Tedë, czej le ùczuł pôchã dobri wòdë, wespnął sã na drzewianą scankã stëdnie. W dole òbôcził wòdã, w jaczi sã òdzdrzadlôł strzébrny półmiesąc. Le cëż z tegò, że ju wiedzôł, gdze ùgasëc pragniączkã, skòrno wòda bëła tak głãbòk. Narôz na wiérzchni wòdë zjawiłë sã wiôldżé pãkającé bąble lëftu, a tej za tim pòkôza sã jakôs mòkrô głowa. Dzywny stwór chwëcył za kùńc lińcucha, do jaczégò béł przëmòcowóny drzewiany wãbòruszk. Taczim spòsobã dało mù sã wińc na wiérzch. Sadnął so na stëdniowim ògrodzenim i jaczis czas głosno dichôł. Nen czas jesz pòprosył gò chòcbë ò kapkã wòdë. Wëjamny przëbëlc z pòmòcą wiôldżi wrãdżi i wińcucha zarô òpùscył wãbòrk, a tej wëcygnął gò fùl wòdë i pòstawił przed Kòlińcã. Bóg cë zapłac, wòdny dëszkù, cëż të taczégò robił pòd wòdą i jak cë nazywają? Jô jem Mômôcz, a wòda to ten mój swiat. Le lepi weskę të mie pòwiédz, za czim të tu môsz przëcygniãté. Doch dlô jeżów to nie je dobrze mieszkac w gardze, tim barżi tak wiôldżim jak Gduńsk. Waszą tatczëzną są lasë i wsë, gdze wa môta błãkatą swiôdã. Tu za to mògą waju rozszarpac psë, przejechac kònné wòzë, a prachôrze wëzwëskac do niebëlnëch rzeczów. Kòżdô jistnota lepi jak żëje w placu, do jaczégò òsta namienionô. Jô le miôł chãc sã przekònac, czim pò prôwdze je ten wiôldżi, najeżony jidzelnicama stwór, co gò nazywają Gduńsk. Terô ju wiész, że dlô taczich jak të ni ma tu nawetka wòdë. Mômôczóm za to wierã ju nigdë nie felowało. Wez mie blós pòwiédz, skądka jã bierzeta? Më nijak nie pòchòdzymë z fantazje pòwiôstników, le z jawernotë, jaczi jistnieniô niżóden człowiek nawetka nie je w sztãdze so pòmëslec. A że të doch nie jes lëdzką jistnotą, mògã cë rzec, że më rodzymë sã nad wòdama wiôldżi wrãdżi bez pòzwë, chtërna to wòda płënie gdzes na kùńcu swiata. Ni mô òna ani swòjégò zdrzódła, ani ùjscô, a na całi swòji długòscë je tak samò szerok. Płënie w ni rzece dôwającô wòda. Rzéka mô swòje pòdzemné wielné òdnodżi i bierzą z ni swój pòczątk wszëtczé zdrzódła na swiece. Nawetka te, dzãka jaczim pòwsta Reduniô. Z rzéką tą je sparłãczonô kòżdô stëdnia, dlôte téż w jedny z ni cë sã ùdało mie ùzdrzec. Czedës wszëtcë lëdze wierzëlë w naje jistnienié. Dejade bëło to jesz w pògańsczich czasach i dzysô pòwiôdają ò nas ju blós niewielny stôri Kaszëbi. Z czasã starszi zaczãlë nama straszëc dzecë. Gôdelë jim, bë czej zazérałë do stëdni, nie za baro sã przëdżibałë, bò bë mògłë wpadnąc a sã ùtopic. Straszëlë przë tim je i nié blós je mômôczama, chtërne wiedno bëłë bòżkama taczich placów. Równak jô jem nie czuł, żebë ze znóną gduńską fòntanną Krësztofa béł sparłãczony jaczis mômôcz. To doch z czësto jinszi przëczënë Kaszëbi straszëlë knôpów, co to pierszi rôz w swòjim żëcym przëjéżdżalë do Gduńska. Môsz prôwdã, a to temù niżóden z naju nie je sparłãczony z tą wòdownicą, bò lëdze zbùdowelë jã nié pò to, bë z ni pic. Zbiérnik na wòdã do ni òstôł wsadzony pòd sóm dak kamienicë, co to stoji zarô krótkò ti fòntannë. Z ksążczi Jerzégò Sampa „Gduńsk, basniowô stolëca Kaszub”. Jéż i mômôcz. Jeden młodi, tak tej jesz niedoswiôdczony jéż, ùdbôł so jic precz z domôcëch strón, a sã doznac, czim pò prôwdze je gard. Kò sã òn nasłëchôł ò tim placu różnëch różnosców òd starszich przedstôwców swòjégò ôrtu. Wedle nich wiôlgô gromada dodomów z kòminama bùchającyma dëmã, a téż dzywaczné wieże, co przëbôcziwają niebasëżné dlô jeża drzewa w lasu, to są prawie symbòle gardu. Dlô kògòs taczégò jak młodi Kòlińc, jaczi doch niewiele wiedzôł ò swiece, Gduńsk mùszôł bëc magicznym môlã, fùl cëdownoscë i niespòdzónków. Bò wej, jak jinaczi bë sã dało wëtłómaczëc so tak wiôldżé nakòpicowanié kamiennëch pòstaców na szczitach dodomów, co przëbôcziwałë basniowé pałace. Wnetk kòżdą z knëcnëch kamieniców przëòzdobiałë, jak czuł, wiôldżé kamiané kùgle, żelazné kratë, co sã wiłë jak żnije. Wòda za to spłiwała na ùlëce prosto z pòsków smòków a jinszich bestiów. Starszi Jeżë równak gò òstrzégałë, że ni ma tam placu dlô taczich jak òn. Sóm pòreszce czedës widzôł proszącégò, co szedł w starnã bòru. Człowiek nen sã pòdpiérôł czijã, na kùńcu jaczégò bëła nacygniãtô fùl kòlców skóra zdartô z jeża, a wanożił prawie z gardą. Nimò òstrzeżeniów zwierzątkò so ùdbało samò sã doznac, czë pò prôwdze w Gduńskù nie nalézë so niżódnëch drëchów. Jakô bëła jegò redota, czej sã wtrëkało na czëp Gradowi Górë, a bëlno ùzdrzało panoramã gôrcza. Jak wej baro chcało je na swòje òczë òbôczëc. I hewò terô mògło je stądka òbzerac w całi jegò widzałoscë, najeżony żôlnicama òstrëch wieżów a wieżëczków, westrzód jaczich górowôł wësokòscą złocësti szôłm rôtëszowi wieżë. Kòniec so pòmëslôł, że gard tak pò prôwdze wëzdrzi jak wiôldżi jeż. Pòczuł sã tej dosc swójskò i béł wiarë, że ta stolemnô, za nim szlachùjącô jistota bãdze dlô niegò łaskawô, na czim tak baro mù zanôlégało. Że bëc mòże je przëgarnie, jak na swòje, i nie pòzwòli, bë mù chto ùczënił jaką krziwdã. Dejade tak na wszelejak jesz òdczekôł, jaż sã scemni. I dopiérze tedë pòcygnął kù nôwëższi brómie gardu nad Mòtawą. Nie szło mù to dëcht letkò. Gradowô Góra môlama bëła tak przëtkô, że nie dało sã jic. Wnenczas zamieniwôł sã w kłãbùszk i czejbë żëwô kùgleczka kùlił sã w dół do pòdnóżégò. Czej ju sã nalôzł na płasczi zemi, kòle kòscoła Bòżégò Cała i henetnégò smãtôrza trãdowatëch, mógł w kùńcu wëproscëc pùtczi i czim chùdzy pòderdôł w stronã nôblëższégò mòstu, przerzuconégò nad wòdama Barnowégò Rowù. Lewe sã spóznił. Widzy wieżëje, to je bróma wëżawnô, bëłë zawiarté tak samò jak téż wiele niższé, te strzédné i bòczné, a spùscywóny mòst pòdniosłi. Spózniony Jeżk mùszôł tedë żdac jaż do widnicë, czedë to na nowò gduńsczé brómë i spùszczoné mòstë pòzwòlą dostac sã do gôrcza. Niedozdrzóny bez wachtôrzów kùńc kùńców dostôł sã bënë mùrów. Òd wczasnégò rena w gardze panowôł wiôldżi trzôsk a werwas. Kòlińc schòwôł sã w pierszim òd stronë sklepie i zmarachòwóny przespôł tam całi dzéń. Wieczór spragłi zaczął szëkac za wòdą, bë sã napic. Ta w Òbarnëch Rowach nie bëła ani swiéżô, ani nie szmaka dobrze. W rinsztokach za to nalôzł le jakąs smierdzącą ceklënã. Kù reszce, czej ju wszëtcë mieszkańcowie szlë spac, dozdrzôł przë jedny z ùlëców stôrą stëdniã. Tedë, czej le ùczuł pôchã dobri wòdë, wspnął sã na drzewianą scankã stëdni. W dole òbôcził wòdã, w jaczi sã òdzdrzadlił strzébrny półmiesąc. Le cëż tegò, że ju wiedzôł, gdze ùgasëc pragniączkã, skòrno wòda bëła tak głãbòk. Narôz na wiérzchëznie wòdë zjawiłë sã wiôldżé pãkającé bąble lëftu. A tej za tim pòkôza sã jakôs mòkrô głowa. Dzywny stwór chwëcył za kùńc lińcucha, do jaczégò béł przëmòcowóny drzewiany wãbòruszk. Taczim spòsobã dało mù sã wińc na wiérzch. Sednął so na stëdniowim ògrodzenim i jaczis czas głosno dichôł. Wnenczas jôż pòprosył gò chòcbë ò kôpkã wòdë. Krëjamny przëbëlc z pòmòcą wiôldżi wrãżi i lińcucha zarô òpùscył wãbòruszk, a tej wëcygnął gò fùl wòdë i pòstawił przed kòlińcã. Bóg cë zapłac, wòdny dëszkù, cóż të taczégò robił pòd wòdą? Jak cë nazywają? Jô jem Mùmôcz, a wòda to ten mój swiat. Le lepi wezkôj të mie pòwiédz, za czim të tu môsz przecygniãté? Doch dlô jeżów to nie je dobrze mieszkac w gardze, tim barżi tak wiôldżim jak Gduńsk. Waszą tatczëzną są lasë i wsë, gdze wa môta bòkadosc jôdë. Tu za to mògą waju rozszarpac psë, przejechac kònné wòzë, a parchérze wëzwëskac do niebëlnëch rzeczów. Kòżdô jistota lepi jak żëje w placu, do jaczégò òsta namienionô. Jô le miôł chãc sã przekònac, czim pò prôwdze je ten wiôldżi, najeżony jeżelnicama stwór, co gò nazywają Gduńsk. Terô ju wiész, że dlô taczich jak të ni ma tu nawetka wòdë. Mùmôczóm za to wierã nigdë nie felowało. Wez mie blós pòwiédz, skądka jã bierzeta? Më nijak nie pòchôdómë z fantazje pòwiôstników, le z jawernotë, jaczi jistnienié niżóden człowiek nawetka nie je w sztãdze so pòmëslec. A że të doch nie jes lëdzką jistnotą, mògã cë rzec, że më sã rodzymë nad wòdama wiôldżi rzéczi bez pòzwë, chtërna to wòda płënie gdzes na kùńcu swiata. Ni mô òna ani swòjégò zdrzódła, ani ùjscô, a na całi swòji długòscë je tak samò szerok. Płënie w ni żëcé dôwającô wòda. Rzéka mô swòje pòdzemné wielné òdnożi i bierzą z ni swój pòczątk wszëtczé zdrzódła na swiece, nawetka te, dzãka jaczim pòwstôł Radunié. Z rzéką tą je sparłãczonô kòżdô stëdniô. Dlôte téż w jedny z nich, co sã ùdało mie ùzdrzec. Czedës wszëtcë lëdze wierzëlë w nasze jistnienié. Dejade bëło to jesz w pògańsczich czasach i dzysô pòwiôdają ò nas ju blós niewielny stôri Kaszëbi. Z czasã starszi zaczãlë nama straszëc dzecë. Gôdelë jim, bë czej zazérałë do stëdni, nie za baro sã przëdżibiałë, bò bë mògłë wpadnąc a sã ùtopic. Straszëlë przetnie i nié blós je mùmôczama, chtërne wiedno bëłë bòżkama taczich placów. Równak jô jem nie czuł, bë ze znóną gduńską fòntanną Krësztofa béł sparłãczony jaczis mùmôcz. To dosc czãsto jinszi przëczëznë Kaszëbi straszëlë knôpów, co to pierszi rôz w swòjim żëcym przëjéżdżelë do Gduńska. Môsz prôwdã, a to temù niżóden z naju nie je sparłãczony z tą wòdownicą. Bò lëdze zbùdowelë jã nié pò te, bë z ni pic. Zbiérnik na wòdã do ni òstôł wsadzony pòd sóm dak kamienicë, co to stoji zarô krótkò ti fòntannë. Jeż i mùmôcz. Jeden młodi, tak téż niedoswiôdczony jesz, ùbôł sã jic precz z domôcëch strón, a sã doznac, czim pò prôwdze je gard. Kò sã òn nasłëchôł ò tim placu różnëch różnoców òd starszich przedstôwców swòjégò ôrtu. Wedle nich wiôlgô gromada dodomów z kòminama bùchającyma dëmã, a téż dzywaczné wieże, co przëbôcziwają niebezpieczné dlô jeża drzewa w lasu, to są prawie symbòle gardu. Dlô kògòs taczégò jak młodi Kòlińc, jaczi doch niewiele wiedzôł ò swiece, Gduńsk mùszôł bëc magicznym môlã, fùl cëdownoscë i niespòdzónków. Bò wej, jak jinaczi bë sã dało wëtłómaczëc so tak wiôldżé nakòpicowanié kamiennëch pòstaców na szczitach dodomów, co przëbôcziwałë basniowé pałace. Wnet kòżdą z hënetnëch kamieńców przëòzdobiałë, jak czuł, wiôldżé kamienné kùgle, żelazné kratë, co sã wiłë jak żmije. Wòda za to spłiwała na ùlëce prosto z pësków smòków a jinszich bestiów. Starszi Jerze równak gò òstrzégałë, że ni ma tam placu dlô taczich jak òn. Sóm pò reszce czedës widzôł proszącégò, co szedł w starnã bòru. Człowiek nen so pòdpiérôł czijã, na kùńcu jaczégò bëła nacygniãtô fùl kòlców skóra zdartô z jeża, a wanożił prawie z gardu. Mimò òstrzeżeniów zwierzątkò so ùdbało samò sã doznac, czë pò prôwdze w Gduńskù nie nalézë sã niżódnëch drëchów. Jakô bëła jegò redota, czej sã wtrëkało na czëp gradowi górë, a bëlno ùzdrzało panoramã gôrcza. Jak wej baro chcało je na swòje òczë òbôczëc. I hewò terô mògło je stądka òbzerac w całi jegò widzałoscë. Najeżonô lidżelnicama òstrëch wieżów a wieżëczków, westrzód jaczich górowôł wësokòscą złocësti szum retuszowi wieżë. Kòl nick so pòmëslôł, że gard tak pò prôwdze wëzdrzi jak wiôldżi jeż. Pòczuł sã tej swòjskò i béł wiarë, że ta stolemnô za nim szlachùjącô jistnota bãdze dlô niegò łaskawô, na czim tak baro mù zanôlégało, że bëc mòże je przëgarnie jak na swòje i nie pòzwòli, bë mù chto ùczënił jaką krziwdã. Dejadã tak na wszelejak jesz òdczekôł, jaż sã scemni, i dopiérze tedë pòcygnął kù nôwëższi brómie gardu nad Mòtławą. Nie szło mù to dëcht letkò. Gradowô góra môlama bëła tak przitkô, że nie dało sã jic. Wnenczas zamieniwôł sã w kòbùszk i czejbë żëwô kùgleczka kùlił sã w dół do pòdnóżnégò. Czej ju nalôzł sã na płasczi zemi, kòło kòscoła Bòżégò Cała i hënetnégò smãtôrza trãdowatëch, mógł w kùńcu wëproscëc pùtczi i czim chùdzy pòderdôł w stronã nôblëższégò mòstu, przerzuconégò nad wòdama Òbarnowégò Rowù. Le wej sã spóznił. Widze wieżëje, to je bróma wëżawnô, bëłë ju zawiarté, tak samò jak i téż wiele niższé, te strzédny i bòczny, a spùscywóny mòst pòdniosłi. Spózniony Jerzk mùszôł tedë żdac jaż do widnicë, czedë to na nowò gduńsczé brómë i spùscóné mòstë pòzwòlą dostac sã do gôrcza. Niedozdrzony bez wachtôrzów kùńc kùńców dostôł sã do bënë mùrów. Òd wczasnégò rena w gardze panowôł wiôldżi trzesk a wërwas. Kòl nick schòwôł sã w pierszim òd stronë sklepie i zmarkòwóny przespôł tam całi dzéń. Wieczór spragłi zaczął szëkac za wòdą, bë sã napic. Ta w Òbarnëch Rowach nie bëła ani swiéżô, ani nie szmaka dobrze. W rińsztokach za to znalôzł le jakąs smierdzącą ceklënã. Kù reszce, czej ju wszëtcë mieszkańcowie szlë spac, dozdrzôł przë jedny z ùlëców stôrą stëdniã. Tedë, czej le ùczuł pichã dobri wòdë, wspnął sã na drzewianą scenkã, widelë òbôcził wòdã, w jaczi sã ùzdrzadlił strzébrny półmiesąc. Le cëż z tegò, że ju wiedzôł, gdze ùgasëc pragniączkã, skórno wòda bëła tak głãbòk. Narôz na wiérzchni wòdë zjawiłë sã wiôldżé pakùjącé bąble lëftu, a tej za tim pòkôza sã jakôs mòkrô głowa. Dzywny stwór chwëcył za kùńc lińcucha, do jaczégò béł przëmòcowóny drewiany waberuszk. Taczim spòsobã dało mù sã wińc na wiérzch. Sadnął so na stëdniowim ògrodzenim i jaczis czas głosno dichôł. Wnenczas jesz pòprosył gò chòcbë ò kapkã wòdë. Krëjamny przëbëlc pòmòcą wiôldżi wrãdżi i lińcucha zarô òpùscył waberuszk, a tej wëcygnął gò fùl wòdë i pòstawił przed kòlińcã. Bóg cë zapłac, młodi dëszkù. Cëż të taczégò robił pòd wòdą i jak sã nazéwają? Jô jem Mùmôcz, a wòda to ten mój swiat. Le lepi wezkôj të mie pòwiédz, za czim të môsz tu przëcygniãté? Dlô jeżów nie je dobrze mieszkac w gardze, tim barżi tak wiôldżim jak Gduńsk. Waszą teszczëzną są lasë i wse, gdze mëta bòkadô sôdë. Tu za to mògą waju rozszarpac psë, przejachac kònné wòzë, a prochôrze wëzwëskac do niebëlnëch rzeczów. Kòżdô jistnota lepi jak żëje w placu, do jaczégò òsta namienionô. Le jô le miôł chãc sã przekònac, czim pò prôwdze je ten wiôldżi, najeżony jidzelnicama stwór, co gò nazywają Gduńsk. Terô ju wiész, że dlô taczich jak të ni ma tu nabòtka wòdë. Mùmôczóm za to wierã i nigdë nie felowało. Wez mie blós pòwiédz, skądka waju bierzeta. Më nijak nie pòchòdzymë z fantazje pòwiestników, le z jawiérnotë, jaczi jistnienié niżóden człowiek nawetka nie je w sztãdze so pòmëslec. Bóg zapłac.